angakpa isingni hatharakpagi loiba leite panna muk nappi isingna muk namkhai khuthaba yadre lebak pankhong thaba yadre ningthau na magi lebak ki lengpuna ba horakle sum inaplakpa korau singbum yamselakle thabum masing kaselakle thadok nabadi yadre lebak amata yum hannaraktre somda sawang leima makum matha sure pari ama unare angakpa machane mamagi pibuk nungdagi phan hek chongthorakpada phuk hogattuna mama yengduna haire ima pokpi aibu pokpa panthodi kadai sawang leima pai manungak nungthuknana paukhum lei ipari chaudriba nangbu pokpa panthodi kanglei ichauraduna lebak hauna puduna kaubru chingkhong lei khare jingjeng inappa satkhiba thabum phanayam lakle adudi ima panthau khongul liru khige kaubru di kadomdano sawang leima masa silai pokni khamba yararoi haiba ure kaubru maikeida khudon thintak na haire awang pang na yengo jingdon ahum uribase san marum saba ani gi mayai da leiriba jingdon na konu kaubani konu gi awang thangbana kaubru jingdon ni kha thangba sina loyarak pane jingdon ahum ase tamna chatkho panthau pantheng na gani angang adu mamai awang pang na khoiri khawna mapagi khongulli balakle somlak singkhong yore leibak miam ure kari mata nachung batawdana miam marakta changduna nongdam laba khonphamda lauduna pauhang lei panthau man bakhoi ipa khongji nonglai ba yawbra mi pumnamak ngaknare maidingu naukhambana pauhang lei ipa nang bukanano angang na khumlei aidi sawang lei mana pokpane ipa na khongji nonglai bane ipa gi thodang puge lakpane ipa gi leifam takpio naukhambana napa ning thode laije ileng puri bane ikhong ta na chalasi angak pagaloina na mayam na hina tungin na angang mapa gi leifam thirakle laije ikhong yobada nongkhong na nakaurakle ai bu pokpa panthau khongji nonglai ba yawbra ai ima sawang lei mana pokpane panthau nangi khongul lirai khonpham mado tabada nunglai ba harau nungak nana ipa hagi bungo ipa lei chongthorakle macha bu kole mapa macha sakhang nare angang na mapa yengduna haire panthau ai bu poklabani na aina thausenningai oire leibak pumba pothabiro aina ngaihaktada ithingane asi haina chongthakre mina phungamdaba nungna sing imaida olakle phungamdaba uzau phuktuna purakle mathang kangphai haple mamai da leipektuna leinaple leibak ningthau pumba hauduna thingamdraba ising chakcha mang amada panap paloi khre kanglei ningthau leibak pumnamakna jingjeng nappa pangan bane mabu jingjeng naral pangan ba kaukhre leija ba puthok-tuna kayum chenghobagi matagum jengjeng naral pangan bada chenghongle kaubru chingkhongda leibak mayam phu haukhre jingjeng naral pangan ba laija ipan langgening turel khongnung ongba upalama maton lakna singtha phaira tanwai wai ipal langlakle leibak kongai amasu ufai aduda tongduna ipal langlare pangan bana iru maithaba loiraga mayamda haire aidi kumba tare aina kumlabadi uasi haigat patare leibak miyam kumthabiro kanamata thawaina tadre khara machin phangba singna pangan khara phai nawange angangse nangna kumlaga kaidawni kummudana kumlakle pangan bana tawbinu toina haijaba mayadre adudi phare chongthakre angangdo mana hek chongthabaga u adu phat haigat khre tonglamba mi pumnamak miyai nungyai na sire adu nongdagi ujaw adu magi oiba uram pumbabu misi u haina khangnakhi jingjeng naral pangan bagi haktakta
ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯔꯥꯏ ꯀꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤꯜ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯍꯣꯡ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯇꯥꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯨꯒꯠꯀꯦ ꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯪꯂꯥ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯏꯄꯥꯆꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕꯅꯣꯡ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎꯖꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯊꯥ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯅꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯄꯨꯔꯣꯟꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯗ ꯁꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯡꯖ ꯐꯤꯔꯨꯛꯈꯨꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯔꯤꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯩꯃ ꯇꯅꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯤꯐꯝ ꯅꯥꯏꯔꯔꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯐꯝ ꯌꯥꯠꯅ ꯊꯝꯂꯝꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗ ꯇꯥꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯇꯩꯅ ꯀꯩꯗ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯇꯥꯟ ꯏꯈꯨꯕꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯩꯕꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯣꯜ ナꯏꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯜ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯟ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯀꯪꯂꯥ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯈꯨꯕꯒꯤ ꯃꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯄꯨꯔꯦꯞ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯈꯌꯨꯝ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯄꯟꯅ ꯀꯨꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯊꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯇꯥꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯨꯛꯅꯥꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝꯅꯤ ꯐꯤꯗꯝꯅꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯟꯈꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯐꯪꯂꯦ ꯄꯨꯔꯦꯞ ꯌꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯔꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯜ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯇꯛꯄꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯧꯄꯥꯟ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯏꯌꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯛꯅ ꯈꯥꯗ ꯈꯥꯅ ꯊꯛꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯗ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯉꯝꯈꯩ ꯌꯥꯠꯅꯕ ꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯂꯛꯄ ꯆꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯟ ꯂꯩꯊꯤꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯀꯥꯗꯨꯞ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯐꯩꯒꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯂꯝꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯝꯐꯩꯗꯅ ꯃꯈꯜꯂꯤ ꯁꯛꯅꯩ ꯃꯉꯥꯟ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯁꯦꯠꯂꯦ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯂꯨꯄꯨꯟꯅꯔꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯧꯔꯤꯅꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯦ ꯈꯨꯕꯣꯝ ꯃꯔꯩꯅꯕꯗ ꯈꯨꯕꯣꯝ ꯌꯥꯏ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯦ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯈꯨꯕꯥꯡꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯕꯥꯛ ꯇꯄꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯊꯣꯡꯗꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯂꯩꯊꯤꯟꯅ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡꯅꯕ ꯈꯨꯟꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯂꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠ ꯂꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯂꯥꯟꯄꯥꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯟꯇꯥꯛꯅꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯅ ꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ
ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯪꯂꯩꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯈꯨꯟ ꯆꯤꯟꯒꯥꯅ ꯏꯉꯥꯡ ꯏꯃꯨ ꯄꯥꯛꯇꯩꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯁꯤ ꯏꯇꯥꯅꯗꯕꯅ ꯐꯩ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯅꯥꯏꯐꯗꯦ ꯐꯩ ꯇꯧꯅꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯔꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯣ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯃꯈꯗꯥꯡ ꯆꯤꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯤꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯥꯐꯟꯅꯔ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯐꯛꯂꯛꯂꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯝꯂꯦ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯊꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯥꯟꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯝꯂꯦ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪ ꯊꯕꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯑꯣꯛꯂꯦ ꯂꯥꯟꯕꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯨꯟ ꯊꯕꯥꯛ ꯂꯣꯡꯑꯣꯛꯅꯔꯦ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯟꯕꯥ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯛꯂꯣꯠꯂꯒꯅꯣ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯟꯒ꯭ꯔꯦꯝꯅꯕꯅꯣ ꯃꯂꯪ ꯑꯣꯡꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯉꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯥꯏꯃ ꯀꯔꯤ ꯈꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯪꯂꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯀꯪꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯥꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯇꯝꯕ ꯂꯝ ꯅꯤꯡꯈꯣꯝꯂꯛꯄ ꯆꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯟ ꯂꯝꯈꯩ ꯌꯥꯜ ꯎꯠꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯀꯪꯂꯩ ꯑꯣꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯅ ꯆꯨꯞ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯡꯈꯩꯅꯔꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯏꯔꯥꯟ ꯏꯇꯣꯞ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯤ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯆꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯟ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯩꯅ ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯦ ꯉꯥꯔꯥ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯌꯦꯠꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯤꯡꯖꯦꯟ ꯆꯤꯡꯂꯥꯟꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯟꯒꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯆꯤꯡꯂꯥꯟꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯝꯈꯩ ꯑꯣꯡꯕ ꯂꯝ ꯖꯤꯔꯤ ꯎꯔꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯎꯊꯤ ꯎꯌꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯅꯨꯡ ꯆꯪ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯡꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯎꯆꯤꯡꯅꯔꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯔꯦ ꯎꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝꯅ ꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡꯅ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯪꯒꯠ ꯀꯥꯔꯦ ꯅꯔꯜꯅ ꯃꯌꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯡ ꯆꯅꯨ ꯉꯥꯏꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯁꯤꯡꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯠ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯄꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯏꯄꯥꯟ ꯐꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯗꯦ ꯏꯄꯥꯟ ꯐꯠꯇꯦ ꯋꯥ ꯐꯗꯦ ꯎꯗꯕ ꯈꯨꯁꯤꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯣ ꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯄꯥꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣꯟ ꯐꯤꯗꯣꯟ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯔꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯅꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯖꯦꯡ ꯅꯥꯔꯜ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯂꯟ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯤꯊꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯠꯅ ꯄꯣꯂꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯣꯂꯝ ꯑꯃ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯒꯩ ꯑꯣꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯣꯟꯍꯥꯏꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯪꯂꯛꯂꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯤꯛꯅꯕꯅꯣ ꯀꯣꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ
Panganba mapari mamom ching na yeng ningam dabat thamoy nunggi maisak ahik nana paukum lay nongpok chinggi chingwang ma loibi pankhong ong balam panthau khunam khuroi pham palem khongthang khongloi pham koloi magi kanglei pung ningsing duna kappani kappani te lamlen magi nungdatam palem magi tam daho palem panthau khongloi oi nawa malang mangna pham koloi magi kanglei pung ningsing duna kappani kappani te naram magina pukyokna laija magina ihapna malang magina ningsana jingjeng pangal chawbalam koloi magi kanglei pung ningsing duna kappani kappani te pokpana imagi pibuk nung chawbana magi matambak palem sawang sayonbi khomlang khomen tamkibi kanglei magi kanglei pung ningsing duna kappani kappani te jingjeng naral panganba hikna kablakle panthau apokpa nahakpu karigi pikham nagani napari oibai khoina panthau nangbu pai manangina khauranglam chinggi palon kanjeng na thingani madu taraga hena kablakle jingjeng ipari imo mapumba kayum nongdam thibana ipadi changmadi yadre ipagi nongchup maikai phat papanganna nongpok maikai di panthing lamle lamphang na papanganni adubo ipagi di nongdam thiningai lamang ningai hoi khre ipana kamnong sawatan amang thong kumlabatung ipagi loinarakpa khoiri linsang asitadi palem kanglei pung magini na khoina thilau ko asi haina jingjeng naral panganba aroiba tumkhun tan khre panganbagi khoiri linsang lakle pangi palon lan nunggi pankhong thungle khonggap lansin ba ikai re mabu namorak pamasa sing tumle makhoi ngamnamak chingya koiba malang ichiklang tumkhul hunthana tum khare talak asida khoiri linsang na tala khongnang pambi oi leichin nonglen thenphauna hogat khare jingjeng magi pokna pham mamit pe na yengle nungai jare pele malang ipom iroinana haina humna nungauna magi pokna pham lamdamgi ningthi jaba chublakle mamitna masa singna mikap tholakpada mapagi khoiri linsang tangkhai amana khongnang oi tangkhai amana malang phauroin leiba ure mapa ninglaba macha singna mapana leige ningle ure mapa sangduna leire khunsemduna khunbale jingjeng naral panganbagi macha singna mapot sangphamne khungang asibu potsangbam khongnang haina kaunakre halakhi asum jingjeng naral panganba haina kiba wafam kaifade khan athoba kangla khongpham ta khidre lapna pamen khongnang uoina mamit pe na yengjaki magi palem nungsi maramdam panthau khongji khunam pham palem sawang yakom pham jingjeng magi yathok pung koloi magi kanglei pung halakle ima nasa ai palem nangi natam bahaktam warureda ko nasa ai phanglaroidra nangi tam